Salut à tous et à toutes, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, vais-je réaliser mon rêve? Voilà, vais-je réaliser mon rêve sur mon petit compte et après sur mon gros compte? Allez. Ouais, de toute façon, là, c'était sûr. On n'avait rien. Moi, je me retrouve tout à l'heure pour la suite. Et re les gars. Re les gars. Voilà. Ouais, voilà les gars, je sais pas pourquoi. Hier, je fais une attaque, je débloque ça. Je sais pas si... Je sais pas... Si ça vous est déjà arrivé. Toujours la même chose. Putain. Alors, 270 communes, 27 rares, 2 épiques. Allez, on ouvre. On a toutes les communes. Bon, c'est mal barré. Voilà, les épiques. Bon, jamais une légendaire dans ces putains de trucs. Putain, les gars, putain, bientôt c'est moi qui a tout fait. Bon, moi je vous dis, c'est la fin de cette vidéo. Et moi je vous dis, à peace.